сахалар методика буолар туох кэпсээбитим курдук кылыылар методикаларынан хачайданнахха дьиктитэ диэн буоллаҕына тугу киһи уһуйуур диэн барбат киһи буоллаҕына бу особенно Дьөһөгөй кэмигэр оҕо тоҕуһун кэнниттэн Дьөһөгөй кэмэ кэлбитигэр бу оҕолору ол методиканан дьарыгырдахха оҕо туох сүрдээх күүстээх буолар. Ону уонна ол холобурдар эмиэ бааллар, холобур эттэххэ ити биһиэхэ үөһэ Бүлүүгэ Далыр диэһинтэ Далыр кэлэн ким диэн ааттаах Хаска. Нуучча аата. Перкузов. Э? Перкузов. А, Перкузов. Ол детдомҥа иитиллибит оҕо таххан күтүөт буолан ол Алдаҥҥа туохха үлэлээтэҕин оҕолору кытта дьарыгырбыт. Онно үс оҕо күҥҥүн аан дойду чөмпүйүөн этэ. Туохха гиревой спорка. Онтон холобура ким Афанасьев Толя диэн Сунтаарга кыргыттары кытта дьарыгырбыт. Ол түмүгэр буолан биһи Сунтаартан үс чөмпүйүөн биир баар кикбоксера. Атыһырга тоҕо эрэ кикбоксершалар үөскээбэттэр, атыһырга тоҕо эрэ бирииһиктэр үөскээбэттэр. Ол буола просто эмиэ миэхэ туттар методикабытын все-таки закрытый институттар оҥордохторо дии. Ол туһанаммыт холобура эттэххэ, туохтаатахха, ол киһи холобура курдук буолар эбит. Аны буолла маны бу методиканы ыарыыны да тиэргэ туһаныахха быһыылаах. Ону холобура эттэххэ Андрей Андреевич бэйэтэ ол туох биир уола туох буолла пятиборец. Ону ол уолу кытта хачайданан көрбүттэр. Теперь биир туоҕу кытта ол бииргэ дьарыгырар уолу кытта. Уонна буоллаҕына этэр 12-тэ тардынным диир. Туохха? Турникка. Урут хаһан даҕаны 12-тэ тардынар диэтим дии. Ону били дьарыгыра сылдьар күүстээх уолаттары кытта дьарыгырабын бэйэтигэр күүс киллэр. Ол дьиктитэ диэн буолла ол ити методикам буолла дьэ ол булар өбүгэлэрбит ону тутталлар эбит. Ону буолла биһиэхэ тиийэригэр эмиэ Ойуунускай аҕаны отутус сыллардаахха хоруйбут буолуохтаахтар. Дьалым тардыыта диэн уһулбуттар эбит. Дьалым тардыыта диэн ол саҕана переводтаабыттар вызывание похоти. Ону ол дигэр эттэххэ вызывание похоти буолбатах буолла. Ити методиканы билэр буоларга ол кырдьаҕас эмээхситтэр уонна эдэр кыргыттары мунньаннар бииргэ хачайдыыллар эбит. Ол хачайдаабыттарын түмүгэр бу эмээхсин үйэтэ уһуур. Ону ити биһиэхэ туох диэн баар методика быһыллар. Ону буоллаҕына ол ол инньэ гынаннар буолла холобура эттэххэ бу билигин киһиэхэ элбэх эмис дьахталлар бааллар тыа туох даҕаны ааҕа буолуойаллар. Ону биричиинэтэ буолуотун боростуой. Онно холобура эттэххэ кимиэхэ баҕарар туох диэн баар буоллар. Климакс диэн баар. Ону буолар бу климакска төһө аалан баран бу дьахталлар дьамантан эмиэ күүлэйдээн бүттүбүт диэн отой отойдорун бобо ааһаллар. Инде гыннахтарына буоллаҕына бу яйцеклетка оҥорор механизмнара ыһыллар. Яйцеклетка оҥорор механизм ыһылынна даҕаны эн киирбит аһылыккын ол клетка туттуутун ол иһин буолла ханна илдьэ ол сиэ оҥорор. Ол иһин буолла ол оҥорбут мин күлэбин ол холбура ол хоонньоско буолбут дьахтар кэлэн турар Ону ол ол иһин буола ол онно ол дьэ чугаһан оҥорбут эр киһини кытта эрийсэр аналаах кыртаххын үйэ уһуур.